Merhabalar, 38 beden hırka yapımının ikinci bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben burada hırkanın ön kısmında kenarlara lastik örgü öreceğim. Bunu anlatmaya çalışacağım. Daha sonra da kol kısmına geçeceğiz ve kollarını öreceğiz. Önce şu lastik kısmını tamamlayalım. Şöyle kenardan başlayacağım. Şuradan en altından başlayalım. Şuradan bakın. Batıyorum. Şöyle ipi doluyorum. Ve bir ilmek çıkartıyorum. Şurayı bir bağlayayım ben. Bakın kenarlardan ilmek toplayacağım. Şöyle şuradan kenardan batıyorum. İpi doluyorum ve bir ilmek çıkartıyorum. Bir yanından şöyle batıyorum. Zaten bakın şurada hemen delikler var. Böyle yan yana batacağım hep. Batıyorum şöyle. Bir ilmek çıkartıyorum. Hemen bir yanına geçiyorum. İpi doluyorum ve içinden bir ilmek çıkartıyorum. Bir yanına geçiyorum. Evet, bu şekilde sıra sıra batarak ilmek toplayalım. Bakın şöyle gideceğim. Buradan yakasından da aynı şekilde tek tek yan yana batıp ilmek toplayacağım. Sonra burayı da yapacağım. En alta kadar geleceğim. Daha sonra lastik örmeye başlayacağım. Bu en alta kadar gelelim arkadaşlar. Evet, hırkamızın ön kısmında kenarlardan ilmek çıkarttık. Şimdi 2 düz 2 ters lastik örgü öreceğim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. İki düz 2 ters. İki düz 2 ters. Evet, böyle lastik örmeye devam edelim. Ben 11 sıra ördüm. Şimdi 12. sırada örgüyü kapatacağım. Şöyle 2 ilmeği birlikte alıyorum ve içinden bir ilmek çıkartıyorum.
Evet, ilmeklerimizin tamamını kapatalım. Öndeki lastik kısmını tamamladım. Şimdi enini bir ölçelim. Kaç santim? Evet, enimiz 102 santim. Şimdi ben kol yapılışına geçeceğim. Kolu için de yine 4,5 milimlik şiş kullanacağım. ...50 ilmekle başlayacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu 50 ilmeğe tamamlayalım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 düz, 2 ters öreceğim. Hırkanın etek kısmına da ön kısmına da lastiğimizi 2 ters 2 düz yapmıştık. Kol kısmına da aynı şekilde 2 ters 2 düz lastik örgü örüyorum. Bu lastiği 7 santim olana kadar örelim. Daha sonra arttırma yapacağız ilmeklerde, onu anlatacağım. Evet, 7 santim oldu. Şimdi burada arttırma yapacağım. Düz örgü öreceğim arkadaşlar. 2 düz örgü örüyorum ve bir tane arttırıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Evet, arttırmamızı yaptık. 50 ilmekle başlamıştık. Şimdi kaç ilmeğimiz oldu bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 73, 74 ilmeğim var arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Modelimizi yapalım. Dirseğe kadar bu şekilde hiç daha arttırma yapmayacağız. Dirsekten sonra tekrar arttırmalara başlayacağız. Bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi örmeye devam edelim. Modelimizi yapalım. Kolunu 22 santim ördüm ben. Şimdi kenarlarından arttırmalara başlayacağım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın şu kenardan bir tane böyle arttırıyorum.
Örmeden alıyorum bunu ve modelime devam edeceğim. Bu sırayı öreceğim. Daha sonra buradaki kenarından da arttırma yapacağım. Bu sırayı bitirelim. Bu sırayı ördüm, çeviriyorum. Şimdi diğer kenarından da bir arttırma yapacağım. Bu şekilde ve örmeye devam edeceğim. Beş sıra öreceğim arkadaşlar. 6. sırada bir bu kenardan arttırma yapacağım. O sırayı örüp diğer kenarından arttırma yapacağım. Yine 5 sıra öreceğim. Kenardan arttırma yapacağım. O sırayı örüp bu sırada arttırma yapacağım. Bunu 6 kere yapacağım ve 12 ilmek arttırmış olacağım. Kol genişliğine ulaşmış olacağım bu şekilde ve kolumuzu takacağız hırkamıza. Evet, şimdi 5 sıra örelim. 6. sırada arttırmamızı yapalım ve diğer kenarından arttırmayı da yapalım. Bu şekilde devam edelim. Ben bir kolunu ördüm ve diktim. Bu şekilde arkadaşlar kolumuz. Evet, diğer kolunu da ördüm. Burada 6 sefer arttırma yaptım. Aynı şekilde toplamda 12 ilmek arttırmış oldum. Burayı saydım ben. 86 ilmeğim var. Şimdi boyunu da ölçelim kolun. ...47,5 uzunluğunda kolumuz var. Onu da buraya dikeceğim arkadaşlar. Bunu anlatacağım. Önce ilmeklerimizi kapatalım. Ben birinci bölümde 6 tane ip kullanacağımı söylemiştim ama 6 tane ip yetmedi. 7. ipimi de ördüm arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi kolumuzun örgüsünü kapatalım. 2 ilmeği birlikte alıyorum. İçinden bir ilmek çıkartıyorum. Sona kadar gelelim. İlmeklerimizi kapatalım. İsterseniz ilmeklerinizi tığla da kapatabilirsiniz. Bakın bu şekilde de çok rahat oluyor. Evet, bu son ilmeği bırakıyorum. Şimdi tığla dikeceğim örgüyü ben. Bakın şu şekilde de ben boyunu söyleyeyim. Aklıma gelmişken. Şu örnekleri saydığımda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42 tane örnek yaptım. Üzerine bir düz örgü ördüm ve ondan sonra örgümü kapattım. Şimdi kolumuzu dikmeye başlayalım. Şöyle alt tarafından başlayacağım dikmeye. Şu koltuk altından başlayacağım dikmeye. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın
ön yüzü, kolun da ön yüzü. Şöyle çeviriyorum şimdi. Ve şuradan koltuk altından örmeye başlıyorum. Siz isterseniz iğneyle de yapabilirsiniz. Bana tığ daha pratik geliyor. O sebepten tığla yapacağım. Şöyle şu koltuk altından başlayacağım. Evet, şöyle devam edelim tığla örmeye. Siz iğneyle yapıyorsanız iğneyle şuraya kadar gelelim. Şimdi kola devam edeceğim. Kaldığım yerden. Aynı şekilde yapacağım. Evet, buraya kadar yapalım ve örgümüzü bitirelim. Kollarını tamamladım. Hırkamız bitti. Kalın, şık bir hırka elde ettik. Bunu yapacak herkese kolay gelsin. İyi günlerde, mutlu günlerde giymenizi dilerim. Yeni örgülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.